တရားချစ်ခင် သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ ကောင်းမှုတစ်ခုနေ့စဉ်ပြုဆိုသည့်အတိုင်း ဝစီကံကုသိုလ်တစ်ခုနေ့စဉ်ပြုနိုင်ရန် တိုတိုကျဉ်းကျဉ်းဖြင့် ဘုရားရှိခိုးခြင်း၊ မေတ္တာပို့ခြင်း၊ အန္တရာယ်ကင်းအကာအကွယ်ဖြစ်သည့် ပါဠိတော်တို့ကို စုပေါင်း၍ရွတ်ဖတ်ထားပါသည်။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာယူကြပါကုန်လော။ Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. လုံးစုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kiñci antarāyo kātuṃ, tathā me hotu. Kissa amumhi okāse tiṭṭhāhi. Kissa amumhi okāse tiṭṭhāhi. Kissa amumhi okāse tiṭṭhāhi. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. လုံးစုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kiñci antarāyo kātuṃ, tathā me hotu. Kissa amumhi okāse tiṭṭhāhi. Kissa amumhi okāse tiṭṭhāhi. Kissa amumhi okāse tiṭṭhāhi. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. လုံးစုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kiñci antarāyo kātuṃ, tathā me hotu. Kissa amumhi okāse tiṭṭhāhi. Kissa amumhi okāse tiṭṭhāhi. Kissa amumhi okāse tiṭṭhāhi.